Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 16 tarík, 9 mac, 2024, Wari News TV r torfóttun añí Hecem Rahaman. Hóboror surhí, Mog bagir bídiyor juwabot ARSO r hoóñra statement. Social midiyat dhoilla bodhoilla búa information MS Anwar. Hóboror kúlasa. 9 tarík Septembaror mazé Mog bagiye ziyán bídiyo statement bair goijjé, éçe bídiyor mazé tará hoiyé dé, ziín néki 50 zon manúic mari félaiyé, héçe ARSA, ARSO, ARO, dhoilla bodhoilla Ruáingar átiyar dóijje dé dhái en hoiyóre zasé bídiyo statementor mazé boyan diyé. Ziín military council e zet plane loi attack goríyore zasé, 50 zon manúic mari félaiyé, 50 zon hín bekkúlun ARSA, ARSO r manúic hoiyóre zasé, Mog bagiye statementor mazé boyan diyé. Aró Mog bagiye 50 zon Ruáinga ínin Ruáingar átiyar dóijje dé dhái dé híyan sáf sáf inkar goijjé Rohingya Solidarity Organization e. Rohingya Solidarity Organization e aziyar thaimot ziyán statementor mazé boyan diyé, héçe hoiyé dé ziín 9 taríkor mazé Mog bagiye bídiyo statement bair goijjé, yían ekkán búa statement ar misá hotá. Ín ziín 50 zon manúic maijjé, ín zasé honó átiyar dóijje dé dhái noó, honó ARSO r manúic nái en hoiyóre zasé ARSO ye sáf sáf inkar goijjé. Aró hoiyé dé 50 zon manúic ín civilian, am public, maistor, moloi, Mog bagiye dóri dóri militaryr uore elzam dibolla bóli hín zasé bídiyor mazé tulíyore zasé manúic mari félai, am public mari félai, duniyar muúntun military juntar uore against estemal goríbolla bóli Mog bagiye politics yían goijjé dé híyan sáf sáf zana giyé. ARSO ye aró hoiyé dé, iín zasé Mog bagir bura propaganda social midiyar mazé am Ruáinga koum ókkolóre kotole am gorí gorí bekkún military juntar uore bahana lagai faida hásil gorédde híyan sáf sáf dahá zar. Aró ziín Mog bagiye ze aró military council e zet plane loiyóre hámla gorédde thaimor mazé éçe Mog bagi honó nuaccíl en hoiyóre zasé hoiyé. Aró ARSO ye aró hoódde ki, ziín néki military ye attack gorédde thaimor mazé éçe Mog bagiye 300-400r uore accíl, Mog bagiye híyan zasé ruwai félai, hín bekkún Ruáingar átiyar dóijje dé dhái, ARSA, ARSO en hoiyóre zasé Mog bagiye bídiyor mazé misá boyan diyé. Ruáinga koumoré kotole am gorí, Ruáinga koum mondhúttun elómdar maistor ókkol fúra félai bídiyo gorí military juntaye zet plane loi attack gorí zasé yían dahá dé bóli yíano zana giyé. Ziín Mog bagiye dabai ocúd gorér en hoiyóre zasé, ziín bídiyo bair goijjé, ziín éçe Ruáingaré síra gorí zasé, thala mari dhoilla bodhoilla zulúm ókkol gorédde yíano sáf sáf dahá giyé. Yían óilde ARSO r statementor report. Yíanottún hoek din lóti social media ókkolor mazé dhoilla bodhoilla ARSO r against dhoilla bodhoilla átiyar dóijje dé dhái ókkolor against social mediar mazé propaganda ókkol cúru goijjé dé héndilla uggúa manúic sinno gorá giyé, ze manúiccúar nam óilde MS Anwar, Kutufalong Camp 3, Block C3 mazé táke. Fua ibáye zasé ARSO r against, ARSA r against, ARO r against, dhoilla bodhoilla Ruáingar átiyar dóijje dé dhái ókkolor against social mediar mazé propaganda cúru goijjé. Fua ibáye ducmoni hásil goríbolla bóli dhoilla bodhoilla maincóttu thiañ foicá loiyóre zasé, ibá ARSA r manúic, ibá ARSO r manúic, en hoiyóre zasé Twitter account estemal gorí héré upload ókkol daily gorát asé. Gelle háliya fua ibá hon zagat asé dé, honnár ki ki goré hoódde híyan Ruáingar nojuwan ekzone report goijjé. Fua íbar aró hákikot zana giyé dé, endilla dhoilla bodhoilla ducmoni amdoni hásil goríbolla buli gurúfor elzam di gurúfor manúic en hoiyóre zasé social midiyar mazé ekkán post gorár mazé 2000, 3000 thiañ fade yíanor report ó goijjé. Aró Ruáingga koume rikuwes goijjé dé Ruáinggar nojuwan ókkol ziín social midiyar mazé dhoilla bodhoilla MS Anuare foiladde híinor egenst Bangladecór hókumotóre mozbut rikuwes goijjé dé fua íbaré joldi joldi kanunor mukót aní cásti goríbolla yó rikuwes goijjé. Aró rikuwes goijjé dé Ruáingga komiunitire fua íbaré joldi joldi gereftar gorí Bangladecór hókumotór átot tulí dibolla yó rikuwes goijjé. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.